Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, apa kabar mahasiswa Universitas Terbuka yang hebat? Pada sesi 5 ini telah dibuka. Pada sesi ini kita akan membahas tentang memahami konsumen di era digital. Konsumen saat ini lebih kritis, pastinya lebih aktif dan terhubung melalui berbagai platform digital ataupun sosial media. Oleh karena itu, memahami perilaku, preferensi, serta pengalaman pengguna menjadi kunci penting dalam menyusun strategi bisnis digital yang sukses. Setelah Anda menyelesaikan sesi ini, diharapkan mampu menganalisis perilaku konsumen digital dan merancang pendekatan yang tepat untuk menarik serta mempertahankan pelanggan. Pelajari lebih lanjut pada modul 5 pada mata perkuliahan kewirausahaan di era digital. Jangan lupa untuk aktif memberikan tanggapan di forum diskusi karena hal ini menjadi bagian dari penilaian akhir Anda sertakan referensi yang valid bisa berupa buku ataupun jurnal ataupun website yang valid. Tetap semangat, tetap belajar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.